Habidere und schön, dass ihr widder do seid zu Minecraft Life in the Woods. Wie ma sieht, ich hab do schun e bissel gebaut und ich hab e bissel was im Inventar. Ja, ich hab das jetzt mal so gemacht, weil ich wollt jetzt net immer so en Riesenraum, do wo nix in der Mitte is oder so. Ich hab jetzt einfach do mal so mehrere Abschnitte gemacht, dass das einfach dann als Abstützung hilft, so mehr oder weniger, oder so ausschauen soll zumindest. Ja, jetzt bauen ma do mal das so, wie's auf der anderen Seit is, weil dann schaut das wahrscheinlich um einiges besser schun mal aus. Und dann müsst ma noch den Boden mache. Und Spitzhacke braucht ma aa bald widder nei. So, eins, zwei. Ah ja, und Decken müsst ma aa noch mache. Ah, widder weggefallen. Da. So. Ah, passt, perfekt, passt. Perfekt, langt. Okay, do haben ma jetzt noch einen übrig. Do unten hab ich widder die hergenommen, weil, wie ma schun hernehmen, dann können ma's gleich überall hernehmen do. So, jetzt tun ma do mal noch e bissel do, nee, aber do haben ma noch. Ja, das is doch vielleicht mal die französischen einer. Zimmer französischen do einer. Die passen do dann doch widder ganz gut. Im Gegensatz zu den anderen Dingen drin, do war dann mit Decken und Ding, schaut das halt dann komisch aus, aber do passt das eigentlich ganz gut. So. Dann haben ma jetzt vorerst mal den Boden so mehr oder weniger fertig. So, müsst ma dann noch Beleuchtung einerhängen. Do haben ma's schun. Machen ma so, so. Ja, ich tät jetzt do eigentlich gern aa noch so ein Ausfahrtsding mache. Das wird jetzt widder e bissel tricky. Haben ma do den normalen hergenommen, oder? Ja. Aber do geht's eh in die schwarze über, gell? Ja. Do geht's in die schwarze über. Scheiße. Was? Ich hab's noch net mal abgebaut und er baut's trotzdem ab. Ey, das gibt's doch net. Es kann doch net sein, dass das jetzt do wegdruckt. Entschuldigung. Hey Gott, hey. Gibt's net. Es gibt's doch net. Hey. Das nervt mich schun widder, sowas. Ohne Ende nervig einfach. So. Dass ma do widder rausfinden, wo die Transportschiene war. Ja, die Antriebsschiene. Is vielleicht do? Nee. Wo war's? So. Wenigstens können ma das do jetzt schun mal mache. Dunkle Tafel. Do müsst ma erst aufficken und das oben mal mache. Jetzt sehen ma ja, wo's is. Oder wo's fackelt. Ah ja, do fackelt's. Sand. Nehmen ma do einfach mal Erden her. Ich hab do e bissel erweitert, dass ma do eigentlich so hinkommen, aber anscheinend hab ich doch immer noch net so gut erweitert gehabt, dass das passt. Hoppa. Ja. So. Können ma do das mache. Das können ma weg do. Perfekt. So, jetzt brauchen ma bloß noch Decken dann. Und das is jetzt dann aa schun widder schwierig zu mache. Was macht ma do für Decken einer? Hammer die mit Tafel, hammer die mit delle. Un dann jetzt mal die mit Tafel mache. Tafel. Vielleicht. Was auch immer ziehen. Da noch einen. Kannst das mittig net mache? Oh, da stehen se eigentlich ziemlich nah beieinander. Okay, un dann macht ma da oben rein. Wie schaut das aus? Hab ich noch net einmal angeschaut. Schaut komisch aus. Da jetzt einfach mal irgendwie. Ja, is schwierig. Boden hammer da schon, okay. Un dann halt einfach mal sagen, mache ma da jetzt halt das. Wenigstens net so ganz komisch aus. Also 2, 4, 3, 6, 9. Oh, passt perfekt da einer. Das passt doch ganz gut. Schaut doch ganz gut aus. Passt auch ganz gut einer. Da is bloß noch kein Licht drin. Da is doch kein Licht mehr drin. Die eher die Frage grad. Jetzt hammer echt vier Stacks oder so an Stor verballert. Den hammer hergenommen. So. Und schon mal den nächsten Abschnitt auch schon wieder fertig. Ist ja unglaublich, dass wir das endlich mal so weit gemacht haben. Vielleicht diesmal war ich echt eigentlich bei fast alles mitgenommen. Was die eine Seite dann schon gehabt und dann hab ich's übersehen gehabt, dass ich eigentlich, ja, aufnehme. Ist dann so schnell vorbei damit. So, jetzt hammer die Seiten auf alle Fälle. Dann können wir doch mit Schienen wieder einlegen. So. Dann, da herum. Ja, wahrscheinlich so ähnlich mal wieder am Schluss dann. Aber da müssen wir ein bissel Terraforming wahrscheinlich machen. Und ein bissel was wahrscheinlich wieder mega viel. Weil schon wieder der Sand nicht mal annähernd bis da hingeht. Ah, Ringe dort auch noch. Ja, gut. Schauen wir mal. Mal mit Erden da. Ja. Da jetzt einfach mal sagen, wir machen mal da jetzt so ein allgemeines Ding. Machen wir da Erden hin. So zum Beispiel da das Ding. Machen wir jetzt einfach mal Erden hin. Wenn man da arbeiten kann. Das Eck da müssen wir vielleicht wegmachen. Da jetzt einfach mal da. Ist da aufvergehen so. Man sagen kann, jo, da ist kein Wasser mehr. Ja, den Kasten müssen wir sowieso auch nochmal überarbeiten. Ich hab schon ganz vergessen, dass es da herum nicht direkt aufgeht, sondern da noch weitergeht. Das hab ich schon gar nicht mehr gedacht. So. Haben wir da nämlich Erden. Können wir da einfach wegbuddeln. Ohne dass uns da das ganze Wasser einabrutscht. Ich tät ja eigentlich gern mit Sandstein arbeiten, aber das is dann aa wieder so e Sach. Wo kriegst du den ganzen Sand dann wieder her? Du musst Sand farmen gehen, ewig lang. Weiß gar nicht, haben wir eigentlich schon Wüsten gefunden oder so, dass man mal ein bissel wirklich Sand farmen gehen kann? So, jetzt werden wir da mal abbauen. Ich glaub jetzt nicht, dass wir wieder so viel Sandstein kriegen beim Abbauen. Naja, unser Spitzhacken is wirklich am Arsch. Und jetzt drauf, Effizienz 3. Jo. Ah ja, bloß einen. Super. Das wird jetzt wieder ewig langsam gehen. Ja, das is das, was ich mein. Nicht, dass uns das Zeug runnerballert. Genau da kommt's eina, das Scheißzeug. Da hab ich nix wieder und da kommt's daher. Ich wieder klagen. So. Dann buddeln wir erstmal in die Richtung aus. Das is sowieso erst der Ding, der erste da. Das Problem is halt immer, wenn du jetzt unten den ganzen Sand da wegnimmst, dann musst du jetzt ja prinzipiell da oben halt wieder hin. Was aber wahrscheinlich so 80 Prozent nicht passieren wird. Also schau mal, wie weit da der Sand geht, weil wir da direkt an der Küste sind. Hä? Wo kommt denn da jetzt Wasser her? Das erklärst mir jetzt schon. Da jetzt das Wasser herkommt. Da haben wir so nah noch am Wasser. Alter. Und das is grad mal der zweite. Eieieiei. Da muss man ganz schön aufschütten mit Sand. Eieiei. Jetzt hat der natürlich auch wieder weggeschwappt. Was denn sonst? Was liegen überhaupt noch Schienen? Werden wir's wahrscheinlich wieder genauso machen wie in der anderen Ding drin. Oa Ding erden, dass oa Sand oben drauf liegt. Ja, und das is einfach ein Schmarrn. Du brauchst einfach so viel Sand dann. Du musst jetzt da 10 Stack Sand einballern. Das bringt im Endeffekt auch dann gar nix. So. Gut. Da schaut's besser aus, wenn man da weiter drin is. Da schaut's ganz gut aus. Da hast du keine Probleme damit. So. So. Wo is die Erden? Mir is keine Erden mehr. Ei. Dann müssen wir natürlich Stor nehmen. Wo is der Stor? Drei, vier, da kommt Decken wieder hin. Ja, genau, jetzt kommt nämlich auf der Seite auch das ganze Scheißzeug da her. Da hab ich nämlich schon fast gedacht gehabt vorher. Alles, was bis jetzt nicht dahergekommen ist, kommt jetzt dann. Merkst du erst mal, wie viel Sand da oben ist. Ei, ei, ei. Aber das is aa bitter nötig, dass mer das jetzt mal fertig machen. Und das macht mer jetzt alles auf dem Weg Richtung Sommerhaus so. Je nachdem, was mer an Metall so haben. Beziehungsweise Eisen halt haben. So. Das Problem is jetzt, dass das erste Ding geworden is. Das is erst der innere Freiraum jetzt. Dann müsst mer eigentlich bis daher noch. Ah, no. Da. Das Glück, was ich wahrscheinlich hab. Is, dass mer dann nicht so hinkommen wie immer das Ding. So. Dann mach ich kurz da einen Stein hin. Die können mer jetzt eigentlich aa mal abbauen, weil mir die zwei scheiße jetzt nimmer rum. Da tun mer aa nicht her. Jetzt tun mer mal da herum das abbauen, weil da wird jetzt safe gleich das Wasser einrennen. So. Ei, ei. Das heißt natürlich mit Tinker Construct oder so, weil das is natürlich viel einfacher mit so einem Hammer oder mit so einem Spitzhacken. Einfach 3 mal 3 weghaut. Aber old but gold. Gute alte Spitzhacken. Geht immer. Und jetzt haben wir gleich noch weg. Müssen wir jetzt mal nach draußen. Na, jetzt war ich schon draußen. Jetzt lass mich wieder raus. Jetzt macht mer da vorn mal zu, jetzt können mer's wirklich so machen. Diese Scheißviecher. Ist kein Wasser mehr. So. Eine Seite haben wir schon mal. Und ein Mini-Teil vom ganzen Tunnel. So. Gut. Du hast Kanten. Machen wir jetzt ausnahmsweise mal zu, dass ich da wieder Sand drauf kippen kann. Kommt die nächste Problemseite. Das einzigste Positive is da, glaub ich, dass da kein Wasser steht. Und dass da das Festland angeht. Und dass da eigentlich bloß da vorn, glaub ich, jetzt bis jetzt Sand is. So. Sieht ma eigentlich gar nimmer so viel was da hinten, ne? Das is ja das Allerschlimme. Mir müssen jetzt schauen, wie mir da herkommen, weil mir müssen das unbedingt mindestens bis daher machen. Daher müssen mir das machen. Da is Wasser drüber, is schon mal gut zum Wissen. Schon mal gut zum Wissen. So. Müssen mir bis daher. Passt. Müssen mir da Sand aufschütten. Wird ma eigentlich am besten Sandstoa hier da. Dann kann ma da einfach so machen. Da jetzt einfach Sand hier. Nee, die is schon wieder sech. Kannst net hier, weil so e scheiß Viech im Weg is. Schauen ma, dass ma da nochmal reikommen. Gut, gut, gut. Einziges Problem is, hätt ma uns eh heilen müssen. Gut, jetzt tun ma da mal kurz mit dem Stoa das machen. Jetzt, wenn ma eh schon alles weg haben, is eh schon furzegal. So. Da drin is eh schon gar nix mehr drin, was irgendwie wegdrucken kann. Gut. Die Seite hammer. Lass ma noch das da mal machen. Gut. Aber wart mal. Du bist die ganze Zeit auf die falsche Höhe. Ich weiß nicht, warum da aussehen muss ich. An sich is positiv, da liegt jetzt nix mehr drin, also is eh schon wurscht, ob jetzt es da runner geht oder net. Is auch schon wurscht. Vier. Vier, okay. Halt, das is das Falsche. Ah, jetzt hab ich schon wieder Sandstoa hergenommen. Hä? Ah, da bin ich mit dem raufgekommen. Okay. Aber das einfach mal verkleiden da. Dann nehmen wir Des do weg. Huch. Des wollt ich jetzt net, awwer okay. So. Gut. Ja, do gehn mer jetzt anders eini, un zwar vun de annere Seit hinten. Wie mer do normal einikommen. Außerkommen halt. So. Mer hat ziemlich viel Sandstaa gekriegt, is mer grad uffgefallen. Hätt ich gar net gedenkt, wenn mer do so viel kriegen. Gut. Eigentlich gar nimmer so anders aus als wie original. Dann noch en Burger freisen. Schauen mer nochmal owe. Do vorn wern mer nochmal do müssen. Do hab ich zumindest eins, zwei, drei. Ja. So. Immer so zumachen un dann is e Schicht im Schacht. Ja, do aa so hau is er net so. Do hab ich ja sogar schon mal, glaub ich, do. Jetzt kein Sand, hab ich so viel Sandstaa, awwer kein Sand mehr. Kann ich noch net Sand draus mache? Ja, mache mer halt mit Sandstaa. Do, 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 do. Ja, so viel braucht mer aa net, okay. Okay, so schaut des ganz gut aus. Muss mer nochmal e bissel Licht uffstellen. Dann sieht mer nix mehr beim Arbeiten. So, okay. Mega, mal kurz schauen, kann mer Sandstein. Oh, oh. Oh, oh. Oh, des is ja mega geil. Eieiei, ich glaub, do müssen mer do so e Ding mache mit Sandstein. Ja, den müssen mer wahrscheinlich mache. Jetzt muss ich mal kurz do leiser mache, weil des schon wieder mega laut is bei mir. Kann mer do e Säule schisseln? Des muss ich mal kurz sehen. Sand, Schlagstein. Kritzel. Fliesen. Gekritzel, Gekritzel. Do gibt's echt viel Gekritzel-Dinger. Jetzt einfach mal so Vierer-Dinger mache. Zwei, vier. Ja, obwohl, macht mer zwei, vier, sechs. Oder? Zwei, vier, sechs, ja. Ich weiß net, wie viel des gelangt, weil's bloß zwei Stacks sin. Ich mach zwei Stacks. Kann mer do zwar noch mehr abbauen, awwer ich weiß aa net. Weiß ich, wie mer net mache kann, awwer ich möcht den Anfangsding uff alle Fälle so mache, dass des erste do Sandstein is un dann vielleicht do so überlaufend is. Des is wahrscheinlich mega cool. Lass mal kurz schauen, wie die Säulen. Sandsteinsäule. Okay. Säule. Kannt ma eigentlich aa des do direkt aus Sandstein mache. Muss ma mol kurz den Abschluss mache. Schlussstein. Mol kurz die Basis aa noch emol. Wahrscheinlich kenne ma den. Ja. Vielleicht kenne ma do Liga die Säule noch. Vielleicht gibt's des aa noch. Mol kurz e bissel näher hin. Was is des do? Schmale Sandsteinsäule? Nee. Mache ma die mol un schaue ma, wie des ausschaut, wenn ma die do her tun. Okay, schaut einigermaßen so e bissel aus. Schaut einigermaßen so e bissel aus, wie des. Mein Schlussstein, ja, do hammer den. Oder einfach den schmalen einer. Schaut des e bissel gewollt aus, so. Ich find's schad, dass ma des net so mache kann, aber was willst du machen? Es bleibt halt immer senkrecht, des Ding. Was, mir müssen ma do jetzt halt. Ja, des is so geil einfach. Sandpflaster, Sandstein mit Glyphen, Kritzel. So. Jetzt kenne ma im Prinzip die alle nochmol verändern. Kenne ma noch mehrfach verändern eigentlich. Von Schlangenstein. Sollt net. Aber ich sag, do unten. Also des Problem is, wenn du zu viel hast, dass du einfach zu viel zur Auswahl hast. Aber logisch, wenn sich irgendjemand Ding, Wüstenpyramide bauen möcht oder so, braucht ma schon mehrere verschiedene, ma sieht's halt einfach net gscheit. Was is des do? Des als unterst hernemme. Den ich ganz gut finden. Boah. Ich seh's einfach so schlecht. Wo is denn jetzt? Is des Sandschlangen-Ding oder? Des do was, glaub ich, oder? Ja, des do was. Ich tät des unterste hernemme jetzt mol. Oben drauf so Gekritzelzeig vielleicht. Problem is, dass du net weißt, wenn du die Nummer net siehst, was das für einer is. Mal den Sandstein mache. Kannst du das e bissel zumache? Ja, das schaut schon ganz gut aus. Ja, wenn er e bissel andere Farb hat. Passt schon irgendwie. So. Ja. So. Ich muss so in das eine und dann. Die Säulen han halt mega geil, muss man einfach sagen. Die Säulen han mega. Decken weiß ich noch net, wie wir die machen. Sandsteinmosaik. Sieht man das von unten, ne? Ja. Ja, wir sagen, nein, das wollt ich net. Sollt man da einfach mal e bissel Mosaik kaufen. Ja, also e bissel einer. Und dann müsst man noch einen anderen einer da, weil sonst schaut's relativ langweilig aus an der Decken. Was is das? Ah, das wollt ich eigentlich net. Eigentlich den da wollt ich. Is das auch eine Säule, oder? Schaut von unten aus wie normaler, okay. Normaler Sandblock schaut das aus. Das is natürlich langweilig. Dann einfach mal. Die Creeper-Dinger nemme. Verstehe net, warum der Sandstein da die andere Farb hat. Da haben sie's anscheinend net so getroffen, der, wo das gemacht hat. Aber wenn das die gleiche Farb hat, das gleiche Gelb so, wird das ja schon viel besser zusammenpassen wieder. Ja, wie viel sich's ändert, wenn's einfach nur so ein Ding machst, so ein Raum. Das is unglaublich. Geht auf, ja. Das is unglaublich, was das ausmacht. Ja gut, ich tät mal sagen, das andere machen wir wirklich beim nächsten Mal und schauen wir, dass wir jetzt nach und nach endlich mal zum Häusl kommen. Weil jetzt haben wir eigentlich nur noch das, dann den Auffahrt da vorn haben wir noch zu machen. Und dann erst wieder, wenn wir auf der anderen Seite vom Fluss sind, vom Wasser, vom Meer sind, da auf dem Strand entlang, erst wieder in den Riesentunnel. Und das is etwas, das wo ich nebenbei machen muss, weil sonst, das braucht man fünf, sechs Folgen dafür wahrscheinlich. Das hat jetzt schon ewig gedauert. Auf alle Fälle, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, Habedere.